Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ibá óilde Global Rohingya from USA r hóbor. Aijja óilde cónibar, 25 tarík januwari 2025, aijjar hóboror surhí. Terrorist AA r elan, Arkan state or máze refugee óiye de ínin wafes górot zai faribár. Bangladecór sorkaror kucíc Ruáingar mamalaré hól goríbar. Myanmar junta sorkaror notún kanun. Bangladecór sorkaror gereftar kidnaparor. Independent Investigative Mechanism for Myanmar arrest Ruáingar mamala hól goríbo. Myanmar Arkan state or máze Myanmar junta sorkaror bom hámlar luksán. Bidecór hóbor. International Criminal Court or arrest Afganistanor president ore dóribar. Hóboror kúlasa. Myanmar Arkan state or máze Myanmar junta sorkar loiyóre terrorist AA loiyóre lattát larái goríyóre onor zoriya e Arkan state or máze kessú táke ókkolottún refugee boniyóre zagói foijjé de ítararé tarár nizor góror máze, tarár nizor farar máze wafes zaigói faribálla terrorist AA torfóttun elan goijjé. Héndilla hás goríyóre Lapugong IDP camp or máze zetararé gólaiyóre laikkíl, ítararé tarár nizor farar máze wafes zaigói faribálla terrorist AA torfóttun aros goijjé. Héndilla fara ínin óilde Daji Sha Seyua, Ula Ceyua, Taya O Ceyua, Ozu, Cagon Ton Ceyua, héndilla aró fara ókkolottún ó tarár nizor farar máze zaigói faribó buli hoiyóre terrorist AA torfóttun elan goijjé. Bangladecór toitta sorkaror president Daktor Muhammod Yunusor sorkaror Foreign Affairs Minister Muhammod Touhid Hussain loiyóre Chainar Project-or Belt Road Initiative, BRI-r uggwá nomainda loiyóre SIIS-or university president Daktor Shi Dongji loiyóre e university yíanor máze mocora goijjé de yían íbar máze Ruáingar mamalaré yó tuli dóijje buliyóre hoiyé. Héndilla aró Ruáinga ókkol Bormar junta sorkaror zulumor zoriya Bangladecót aiyóre refugee boni táa foijjé de ítara tarár decór máze wafes zaigói fare fán. Bangladec ar Caina dini dece miliyóre Ruáinga ókkol tarár decór máze tará wafes zaigói faribálla kucíc goríyóre zabo buliyóre hoiyé. Myanmar junta sorkare Bormat asé de pablik ókkolore lattá dhoilla bodhoilla torika loiyóre zulum goríyóre aiyér de en 1982 kanun motafek no táileyó tará dhoilla bodhoilla torika loiyóre zulum goríyóre aiyóre héndilla Bormar máze dinottú dine fozzat bicí bariyóre aizargói buliyóre hoiyé. Héndilla Myanmar junta sorkar military general criminal Min Aung Hlaing 2025 areggwá notún kanun bainné. Ze kanun bókor máze 10 chapter loiyóre ek hom 60 article leikké buliyóre hoiyé. Héndilla chapter 1 or máze óilde hon zat ar tará ki. Chapter 2 or máze óilde tarár boc ar tará civil service or máze ham gorédde hotó din foijjonto niyór. Héndilla aró chapter or máze tarár torika motafek hotáre lekíyore giyé buli hoiyóre fúna giyé. Bangladecór Cox's Bazar eriyar máze kidnapping héndilla human trafficking ókkol bicí bariyóre zonor zoriya elakar manúic ókkol bicí sintat asé buliyóre hoiyé. Héndilla Teknaf eriyar Gohín hoódde ward yíanot uggwá farot máze kidnapper ókkole becá-becí manúic ókkol nizaiyóre ere de ennán Bangladecór fulice hóbor faiyóre Bangladecór fulic éçe zaiyóre tazarat gorédde cómot máze éçe 15 zonottún aró bicí manúic ókkol tará basai faijjé, duwá kidnapperoré dóri faijjé buliyóre tará hoiyé. Héndilla kempot máze dhoilla bodhoilla lalsi ókkol daháiyóre tará milíciya nizaibou buli hoi, héndilla aró oinno oinno ham ókkol dibou buli hoiyóre tará nizaiyóre bicí thiañ dabi goré dé yíanolla femilittún dite bicí muckil ói zagói buli hoiyóre yó hoiyé. Myanmar Independent Investigative Mechanism for Myanmar President Nicholas or torfóttun UN or nomaindare Rohingyar mamalare fáisala goríbolla aró kucíc goríyore zabolla aros goijjé. Héndilla IIMM or President Nicholas e Bangladecór orotokkar maincór loiyóre dola óiyore Rohingyar mamalare fáisala goríbolla aró tará tarár nizor decót wabe zaigói faribólla IIMM or President Nicholas e lattát kucíc goríyore zabo buliyore hoiyé. Héndilla Myanmar junta sorkare Rohingyarore dhoilla bodhoilla zulum ottisar goijjé de ennan ICC héndilla ICJ court or torfóttun zeddúr sáza diya foré, eddúr sáza dibolla IIMM or torfóttun lattát kucíc goríyore zabo buliyore hoiyé. Myanmar junta sorkaror duni terrorist AA Arkan state or máze lattát larái gorí onor zoriya Arkan state ot tákiya zetará asé ítara bicí duk tokolifot asé buliyore hoiyé. Héndilla Myanmar junta sorkaror torfóttun terrorist AA kobza goijjé de toóu Yembemu town iyanot máze Tonchin Ceyuwa farat máze bom hámla gorónor zoriya ekzon nidocí manúic mori giyói, duizon gáil óiye buliyore hoiyé. Héndilla becá becí gór ókkol lustan ói giyói de nano hoiyé. Héndilla Myanmar junta sorkar ar terrorist AA lattát tará larái goríyore aiyér de óile Arkan state ot tákiya behosúri pablik ókkol zenin asé ítara aró muntun bicí duk tokolif fabo buli hoiyóre tará hoiyé. Bidecór hóbor. ICJ lawyer Mister Karim Khan e Talibanor President Hibratulor duni héndilla Justice President Abdul Hakimore dóribolla ejazotor aros goijjé. Héndilla Talibane e Afganot tákiya ókkolore bicí zulum ottisar goríyore aiyér buliyore hoiyé. Héndilla aró maiyafuaindóre fonná foittó no der. Maiyafuaindóre dhoilla bodhoilla zulum ottisar lattát goríyore aiyér buliyore hoiyé. Héndilla innin bondó goríbolla e tará dhoilla bodhoilla zulum ottisar gorédde inorore action loibolla ICJ lawyer Karim Khan e taráre dóribolla ezazot maiggé buli hoiyóre yó elan goijjé.